Nis is toch an chéad sinile a bheith agin be sé ddíirithe Comhlachtaí Gaeltachta atá ag smaoinemh breathnú margaí na hÁise. Sulla dé mar ráid tá pointe tá caisteach siad freisin. So ní amháin go bhfuil líonra do chuid Oifigeí Enterprise Ireland scapa timpeall na hÁise a freisin tá líonra le ó thaobh ambasáidí ag an tír seo agus is mór an áis agus mór an sochfan doing go bhfuil na ambasáidí scapa amach acuin thar timpplaír agus áthas ar an ghfuil roiinte na Oifigeí agus na ambasáidí lingan seo ag an chorá seo so go bíl maithí sin. An chéad seisneile mar bhí me rá be sé ddíirithe ar Comhlachtaí Gaeltachta atá smaoinemh breathnú margaí na hÁise. Tá mo chomhlachtaí Sinéad ní Fhatharta an Bainisteoir Fiontraíochta agus Fostaíochta ag Údarás na Gaeltachta tá sí chun Cathaoirleachta dhéanamh ar an mír seo. Míle fáilte ráta hinnéid. Gur míle maith ar réitigh bhí seisiún anmhaithin sin agus annach chuid ólas á bhaileáin in teathar maidan maid le cuasaí gnó san áis agus custom agus ar eile. So bháilm sa fáilte chu ribh an panel atá in seo Siobhán atá mar únar agus príomhhaimneach ar Mink Tek agus tá taithí mór agus ag an chomhlacht ag obair le partnerí san áis an tín ach go háirid. Mar aine sin tá pól ó chuimín agan ó Telicgael cólach fad bunaithe ag obair ar an marga damhanda le na blianta agus gúil partnerí acu leis na hins le na blianta bag an nós agus forbert mór a dhéanann sin. Chomar mar sin tá má chomhlachtaí nóirín breathnach lín a bhí ag obair cólacht aramara agus atá taithí aice a bheith obair agus a chur comhairle ar cólachtaí agus iad breathnú ar margaí na hÁise. So míle fáilte roimh agus tá is agam go bhfuil neart ólas agus taithí le rianta linn agus tus me amach lesa a thuúin a díobh tá mar dúirt me tá taithí agad agus chur síos agad agus ar Mink Tek ar bheith obair agus i dtéanana go nó leis an áis. Cén chu thosa sé amachait agus cén ás atá agus cit a fólmiad maidir lei sin agus déanana agus muinte na hÁise agus i dtéanana go nóán. Hello, gur míle maigi as ocht could hort an venture agus ní rig me go dtí ar maidin gur bid first atá siúlein seminar a scailge a play leis an áis ceáthg se a fádar an meastalach a rénos. Hastam muide Mink Tek seachim mí muide a daile le dearthdóirí agus taidteoirí in sinsíl electrónach. So ag chéadrúd a na sé an tín on príomhthathe nó príomhtír in áiríad a dín túsaíocht chuomh electrónacha ar a dain. Tagan chuidir múgan na printed circuit boards ar fud an dain ón tín agus sinan cinál bhín smuinte pléilob. So bhealach tá mis tíocht ó angel eile le heis na daoine bhí cainteoir agus bhí backdrops a bhaid níos sexy acu na backdrop a hamsa i d deach má bmhathir ach ar rénos. Mar seachim muinte ceannacht ón tín, tá muinte sa láthhrú ón tín agus bhín daoine a pléilumsa a bhaid níos difriúilse na mar a bhín tú pléile de cinnta ar a bheith díal mar as óldún ar fad. Cha muide ráhíidesa, ní féidir bheith cuimre ráhíidesa fiche ach rih COVID a ráhíidas an 19 chamuid as cín €100,000 sa tín agus nílunne nach cólach beg. So tá ma pléile trí cholacht i Shenzhen, cólach amháin i Taiwan agus bí mu cinna le pléile Vietnam is Korea ach ní mór an é. An rud is mú a thugam faoineara ná tá na síní go maiid an hard sell, so san na partnerí céan aine ó thosamid agus tá siad go maiid an hard sell le heis mar a dút dirigíns hána is bailó bheith díal, tá siad anmhaid díal. Le heis na Europí se me níanaid tá siad do bhhaid níos faoi mise a háú agus taníte sin lumsa. Agus is bralam bheith díalób a chun rud is tábhachtaí ná bheith crín, nó tá tú ceannach rud a cinnt atá a tú deara, ní mar ceann fí rud a cinnt atá le fáil hána hain sí vigilín. Rud a cinnt nua tá deara tá na customarí taine le hití Microsoft tá si be Facebook tá deara se tábhachtach. So tá caithe tú bheith achraíonn leis an méid atá wet agus a bheith cínte gúin muid lugar a lehanach céanna, mar tá faibaní teanga an agus tá faibaní tuiscint an agus ní hasítar a gúniad
ach sé an rudsmó haninslum faoin na síní ná an chuí a réitíonn muid agad fáibní ar dúchláán mar sa síl deara tá tú ag rud nua, tá tú daile le rud nua í tháinig sé a síl fós agus sin chuí an eileálan muid leis na fáibní nó na dúchláán an rud tábhachtí romsa. Go mí maith Siobhán. A fáil tá drúchaidir leis an áis agus chumas a dás an caidirh seo go háirid le a Fiontraíochta san ins agus cid a chuireann sin sib go dús beidir cid an tús an scéal tá tú ar mute fáil. Okay, Brother Fuishin. Just could then cúra a húr tá telegel stoi Bunaíodh Mink Tek agus is cófiantar a bhíann idir ag an nám Údarás agus RTE ag an nám agus an cinál spruch a bhíann an cólach ná bhí gá cinál cospóir agan ifir héin ag an nám níor a chlár a bháin de fáistí an telefís in léige ag an nám ceir gur bé RTE an Creatóir Náisiúnta níor a chlár a bháin de fáistí an telefís ag an nám sin go siar go dtí 1980 seachtas dói. Rud atá do crite san látá nehathain le TG Carrick mé chláracha tá sí san chu fáil. Agus ifir dó chun tionscail telefíse is dói a sppragus an Gaeltachta mar bhí rudí ag gahrú ag an nám sin bhí na Creatóirí iad hain ag déine agus ag léirú a go chláracha hain. Ní rá really tionscail neamhspleách telefíse in éireann. Bhí RTE idir déine na chláracha iad hain nó ceannach chláracha isteach ó thar lear. So sin an dá chuspóir bhí ag an chomhalta ag an nám. Agus ach dtreo chéile agus bunaí when you're on TG Cathaoir on ag an nám tháinig TG Cathaoir is dói lár na néchadaí nécha sé agus chuir sé sin cinna dlús leis a ggólach mar bhí marach acu sin le haid chláracha de fáistí. Agus ag an nám rud a rinne muid ná ceann muid isteach chláracha ar cheadúnas agus rinne muid fuaimrín Gaeilge le chur leis na chláracha sin. So sin is dói as sin chuir muid aithne sin ar cólachtaí eile go háir cólachtaí lé le beochan nó animation cólachtaí idirnáisiúnta. Agus an sin thosa muid hain ag teachtasteach ag a tús agus ag cóléirú na chláracha seo le cólachtaí. Ag a tús le cólachtaí America agus an sin dtreo chéile thosa muid ag gobar le cólachtaí san áis chomá. Mar le lé le beochan tá cinál trí chéim sa rud, tá an réimhléirú sin na scriptanna an deara gacrú de chorla chéile cosú le plannaí a hóigá tá tú denna tí sin an réimhobar ar fád agus an sin nuair bhí na pucáistí sin denta agad chuann tú iad sin ar fád amach go dtí an áis mar is cinál tá na cosaí wadní sira an sin ná mar atá siad in éon áid eile. Agus an sin tagan an tábhar aráis go dtí muide agus chur muide le chéile chur muid fuaimrín leis den muid agarthóireacht agus breanúir caidan agus mar sin de. So agus thosa Disney iad hain doscail siad san studio san áis ag gáil stír siad na hoptadaí nó beidir ribh sin mar dhealagra an costas níos ísle an sin. So tá sim agan is san áis ó an dáhéh ifir hain ó héh partner léirechán de mar dheala mar dúirt mé chuil costas níos ísle bheith obair an sin agus comála sin tá siad sásta beidir cuid den costas iompar nó inéistíocht a dhéine in san srá telefíse a bheith tú ag obair ar. So ifir hain agus ifir dó tá marga an sin ag fás go mór tá ahrú mór ar an tionscail telefíse le blinta nús sa bhéidir scuil na streamers an is takeí ar an saol nach rá ann scór blian ó chin. Tá na Netflixes, na Amazons, Hulus,
éid agus tá na streamers freisin sa tín san ind agus tá siad a fásar fudden down agus tá siad san ag glorg ábhar iad hain. So is marga tá siad chuir leis an marga there bhí muide ag plé leis an rúteach dosach ag vidú cainteoir Cartoon Network, Nickelodeon, Disney agus mar sin ach an níos tá na Netflixes agus Amazons mar dút me agus na dramní sin ar fad ag créalú. So ó heh bheith obair leis an áis bhím muid ag obair lob ar beidir stói 60 den chláracha a dhéanans muid bhíon an áis páirte chunta. Bhím muid I deangbá lob ó lá go lá. An rud is tábhachtí ná chóras an láidir lehanmhainde, mar tagan an tábhar is deachas amach ar an ggóras sin gach lá. Agus le video nó le beochan tá sé an trom, tá an data, tá go leordóir data I gceist. I bhfad níos mún nar hampla, tá sa mín na bancaní agus daoine eile ag úsáid an áis mar cool ifig mar there no back office. Ach san tionscan ina mín tá muide clé leis tá just an data tá an level an ár an trom. So an rud is mó hasnís ná córas leanmhainde an bhá. Ó heh bheith obair le daoine ar an tála bín cinnte bín deacrachtaí ann tá difriúcht sa cultúr, difriúcht sna teangacha san ind mar hampla tá níos mú na scór teanga ifigúil I gceist ag brethir céin chuid an tír víns tú plé leis. Ach tá béir ag chuid is mód na daoine ann agus sin buntáiste an mhór. Cé go minic ní sé deacar daoine a hiiscin go háirthe nuair víns tú ar léchan ní ar nós seo. Cé bhfuil béir le chula gcuine ammantí bín difriúcht san termíocht agus mar sin de. So tastín fáid an sin. Bhí sé deacar crinnes áil go minic. Comála sin ce gur daoine an deas iad cá mé rá an deas a bheith plélób, ní mal lob go ligad siad síosú ar bhealach, agus ní mal lob beidir é sin a inse chuid. Is mal lob beidir rudí mar sin a chuine I bhálach béidir. Ce gur mear leat go mbeadh siad upfront díreach madidir I rudí atá gáil míceart. So amtí tógann sé pís a fáil amach mín deacrachtaí ann nó nach mín. So is dói agus I lár na huaire mar dheallar COVID tá muid héana ag obair ón máile beidir nich faoin géad den iireann I teilgeal tá siad ag obair ón máile. Ach tá rud céine ag tarlú san ind. Ach bín deacrachtaí ann do bhhar sin mar tá cleachtaach bheith ag obair I stúdio chula gcuine le chéile sístí agus daoine ganas ar sin agus súla chuneall ar rudaí agus in áit chuin níl córas theicniúlaíochta sa máile ionach. So cé go bhfuil an gomín tá oibre go le rá agus mar sin de ní sé comhéifeachta faoi láthair agus a bhog sé go hondúil. Ach an méid sin ráite ní tá buntáistí an mhór an tá costas go má mar a dúirt méid tá sé níos éascin níos partnéirí a thuúteteach má cóirléireathirí sa bhéad is tá marga takeíoh sin ag fás go mór mar hampla sa tín tá Alibaba agus Yuku agus daoine mar sin tá streamers nua ag tagtar ar an saol. Ribh seo bheadh tú plé leis an córas náisiúnta telefíse sa tín CCTV agus tá sé an deacar de chuid ábhar a chur amach ar an gréaltóir sin. Níl na rialcha có daingan nó madidir leis na streamers nua atá takeí ar an saol. So tá marga sin ag fás go mór mar dúirt duine cinnt eile ribh seo tá mobiles ag daoine tá theicniúla ag gnádaine is agus tá si ná breanú ar an ábhar seo agus iad ar an tréin ó Somália nó mar sin de. So agus tuigeann muid ar fád go bhfuil a marga sin an tábhacht agus bheith sé níos tábhachtaí de réir mar a bheits muid a gáil le rá. Ítach ar mágad. Okay. Nóirín
Tá taithí agat sa bheith gobar le ar an mar agus an obair rinne tú le haon díalachan agus deisinaí sppragus an mar go háil. De comhlachtaí beaga tá géisteach linn inneo cén cóir le bheith agadómh agus iad a ghlacha na céad céimlaí dro an mar gan na hÁise. Cinnte stoi nuair a bhrennins ar an áis níl an tír nach raibh me tráda leis agus nach nearna me caidir blóbach. Nuair a thosaim amach an chéad láiríomh níorán nach stoi an nachchaní nuair tá tú gobre comhlach beag nús ar an mara nó éon comhlacht nús na clein comhlachtaí teag an Údarás. Beit nach bhán nach Bainisteoir mar gur bháin nó an únar héin atá gar an obair seo dhéanamh. So siadí ar na bí ré agus dunnachas obair bailin nuair atá tú tosaí amach. Maiall nuair bhrennitste ar an áis. Bud tú gáil an mai gochail an rá go deisní an nó bhfuil said go deis an godachas targan nó dochas seirbhísí. So ar a chéadal síos inischatéin nó chur ceistartéin cin fáim scéir má aithhort ar an áis. Agus mai can tú ghfuil mar go andraid, agus béidir belchas fearr leiáil amach cin fáid tú me an áis cetá an stoi an margad in na daoinetá stoi trádal i haig. Cede tá na comórtas a díals, cáil siat na díal. So mai can tú ghfuil margaí san áis chuid. Tosin sin agus an sin amnúach cede na comhlachtaí tá tú gur go le díé. So beoch rins obair baile dunted agus an sin leis an obair sin a bheith dunted tá cúna gal a bheith tastal wet le hí stoi cechaí gur an bheith chéad coiste a tála an agus cedíonas me leis méidse. So sin an nuair a thugstú ag an Údarás is stoi agus tug tú le hí takeíoch cúnáil. Maiall tá dúntas ar fáil le hí margaí amsú. Agus túair sé ar cúnait maiall tá costa sa baint le golamach amsú margaí freisin. Agus leis béidir cinál cúna sin agus an caidrimh sin na leis an Údarás nó leis feimnach. Siad a bheith in sin na bí cinál breacha síos le hí Fiontraíochta éireann dunnen siad san seachtain na margaí agus go hondatarlinn sin amach me an fóver agus bí duine cinns óna hefiigí as timppla na tír a fad ins an seachtain sin, so bín der idir hísa sin an nó hísa pósam le clia. Agus catú a bheith stoi chlária le gail ar a gán sin. Agus leis sin saoil le chud obair baile agus túair siad an cúnaid le hí stoi buile a doras go na comhlachtaí mór seo. Ba tá na comhlachtaí seo an mhór. So má chuinnta sa le acúb má chun túirta cinsa go bost acúb ní bhí sé dé. Testa duine cinns a bhfuil stoi an acúb agus an teang acúb ar a tíbeile le hí stoi thu churin aine ar dúspáire. Agus in sinar tá tú ag stáid sin béart freisin cinál d'obair baile bheith dunta a goil an nún. Má maithinte go dtín tíún sapán. Tá siad na plé le margaí mór mílsach. So má tá tusa de comhlach beag nó má tá stéile margaíile mas comhlacht mórthú. Céméid atá agat le díal. Má tucha siad san le learmór ardachaí agus nábí geála bud a cinns nach bhfuil agat. Mar chulmud ó bhaidin tá cadrimh an tábhachtach. So nábí geála rud a cinns agus an sin gan bheith ná go tríd leis. So bí an crumach ar a gán sin. Agus tógann se an. Ní hod díal éasca bheith sad, be tú cainte bit a rábléon an tám bhfuiliste ar a doras. Dín tá go níala tú a cinns. Maiall tá glóradí le chursnáid. A chéadú a chómis go dín sin i me mástóí machchat sin da agus sé chéadú a dúrtseadlumm ná choléirean. So sin an caidrimh sin an chasú tosaí. Agus chuinneir sé sin a gimach ag spéisiad chu ceistníart agus tug je pí a fád ar méid sin. So sin an a thucann ar dúspáir sin ag leáilach. Gur mágad Nórainn. Agus is dói gon fennel an nomláin tá da mór a gail tríd go leor fi láthair na chuide idir COVID an pandemic agus tá éireann agus an Eorop a breanúir cid éon tuncar a bhééis ag brathaimeacht. Is dói Tá héanaan sin Nórainn hééis se ardú, tógann sé se am, tógann sé neistíocht caithe gúil d'obair baile dintead. Cé é na deisinaí mesan tú go déach bheith againn nó ag comhlachtaí agus iad a gcearr a breanúir na margaí nó seo. Beidir go dus me leit Nórainn agus sin racha méid an bhirteile. Cínta stoi
It's should session is when you lay mar holoch beg taneren dat de breanúir margi nu agus desrotin is just beter kurlechen op tad foi láhir. When er tat is pléiles náis ma derma tad ger glór salhar cheannacht wet, mas shervish nu mas targi eig. Agus go hondo bin der chrua-earraí freshen. So should lei canal ordu yna déalchan ta agad foi láhir agus tur sin desrotin sin beter inestiachtar yna sa gólacht. So is Níar go bud an same warga bhéisad ach siada an warga a bhéis a chuirleis an obertadintad fao láthir agus tá a cloistal faoin brahamach agus le choirt le COVID agus sin éimní bharmsa ná go dúcha cólachtaí máchan in is bhó skipaí agus nach méon oberbaile dintad cob agus cáta bheith comach maiall so go béidir ceisní seach de cholacht de rá tá si tíochtta sa tí in is faoi láthir nó as a tupán nó Beidir as tíir cínteach tá me ggéir a chud targaí cheannacht. A cad tú dearbú ó bhfuil se seo fiidirnach ó cóla cearta seo tá tíochta mí. So nábí bor faoi ceisní chud formid glór stoi ó daine ó maid in a rá go dúir sé cúna go cólachtaí tá ggéir cúna. ó nuair exta sa ceiste tíochta seach go bhfuil cólachta cínta ggéir a chud oibre cheannacht agus nach bhfuil cén cóla seo. Din cínta go cóla cearta táin, agus even má tá sibid lena go ní hinlerá go cóla cearta tá an freisin, mar béidir go just sib dinta go agus feictú cinál na red flags má líns ma zero. So leis stoi an láneomh sé dhéarns le daine ná tá glódaine se le cónhortrit, tá an Údarás tá Fiontraíochta tá MCs agus san na Cainteoirí a Fáidir Martin agus úsat na deisinaí sin ach nábí súlób an oibre an chuid sin an téma díar. Magad. A fáil bhile chur leis sin ná tuigim san marga na meánú an chur content fáil go bhfuil an deisinaí because tá bhí daoine sáte sa máile le díon glas le coppla míanús. Cé an molla bh chaite go chólacht a breanú a drón na hÁise? Stoi mar a dúirt duine níos túisce tá gach tionscail difriúil óna chéile. Tionscail bhfuil muid apáirteachán, tá telegéile plé le live action ar lámh amháine agus tá an gnó sin cinál mar bhí lár nua bhfuil na tógraí móra ní siad ag tárlú lár na uaire. Ach an chuid is mód an oibre is buid bainiste leis an tionscail beochan. So tá sé sin lean dorá agus mar a dúirt tú tá méadú ar méid ábhar tá daoine breanúir go hard mar le COVID ach bhí sé sin ag tárlú ribh seo ar rénos agus san lá tá Johan níos tá na Disney na scunan mhóra tá siad ag teach amachlób tá siad ag gáilíd sin a chur ar na platforms ag an am céin tá siad ag gáil iad a chuiristeach in theatres. So tá an pléine sin ag tárlú ar rénos. Tá bín choras maithig daoine sa máile níos le breanú ar an telefís in surround sound agus rudí mar sin. So tá an taithí tá siad a fáil sa máile le bhd níos fearr ná mar a bhí siad a fáil hena tá 4K géis 2K 4K fiú an 8K teacht. So tá an taithí experience sa máile I bhd níos fearr ná mar a bhí. So cílíonn sé sin go ginirád go bhfuil méadú ar an marga gon ábhar seo. Agus do bhhar bhfuil daoine in an níos breanúir ábhar amar bé agus breanúir trí ceiricín de chláircha in ní chéile gan le fannacht ó heachtain go seachtain tá siad breanúir níos mú ábhar freisin. So cílíonn sé sin go bhfuil ábhar ag teastáil. Agus an buntáiste bhhanas leis an beochan ná bhfuil sé éasca go leor é a ahrú ó hangú bháin go teanga eile. Rud nach bhfuil chohéasca dhéana le live action mar deire. Agus so mar a dúirt méid tá muid a breanúir náis i bhar hain le haid chomhartnéirí chun an tábhar a léirú agus ibre dó le haid marga chun an tábhar a chréalú. Ó héh fáilis Jackson marga sin, bíon muide ag freastal ar na margaí idirnáisiúnta I rinne bliana. Bíonn sin America, san Europe,
agus fiúhaint an áis chun teangháil dhéine. Ach héis sinna dhéine is word of mouth ar bhealach atá I gceist. Má dhéanann tú job má tá daoine sásta é sin a rá le daoine eile. Agus in san tionscail beochan ar bhealach tá aithne agan ar a chéile diggin tú. So spontáiste é sin ó héh introduction to all go customary nua. Yeah. Gur mad a fó. Fágam an focail scór a hiúan agus is dói tá dúrágúla is dói táach teocht ó a fáil sa láthir agus is minic bhíon daoine imníoch faoi gal dangfuil le sa láthróirí agus iad gal meas na mar agaí sin mar cluisean tún is dói na droch scéalta seachas na scéalta má. Is dói bhfuil an moltúltaí amach duine a gcearr gal amach agus beidir tosís breanú ar an sa láthir amach an sin. Conasta beidir a hosatáin tá am ná is rud faoi le de chuid hanscail héin ach bhfuil moltúltaí nó cad a cheappa. In áíre sin cóirla céine a thug nóín in sin is a tosí go máil, tosí beg a gcuil a chothú le solahar a be go deas máil ná tugan an rud a sucre ó ble déana tugan rud a siimplí ó ble déana dúspára agus tosí a gaibrú le chéile. Mar dút me ag dean lei is sin feibanníán ach sin bhealach a dailir le feibanní. Tá sé go deas feibhhead le rud a chin atá locha €100 a bheith ad le heis rud a chin atá lo €50,000 a bheith ad. An rud a bhí me gorá ó híh deisnig go bhí me crímlúir sin mar ní hé an tí mar go seine, ní hé an áis faoi láthir mar go seine. Ach ó híh a brenn mar warige tá hááid fecustam ó bheith taiisiil an agus a bheith caint le daoine an agus a bheith plé le daoine an. Áiteáin cínta bí agus tá Comhlachtaí Éireannach an simúl ó hí bí agus deach san áis. Go mór sa tí, mar tá imní arab, tá níos mó aige a go banis na mar bheith a fiche blianach an sin mar humpla ná tá mis gobir a bhí me gobir lob fiche blianach an fecus nach rán a hat chéad a bhí ag duine in is tá sos le fiche milliún duine a gobir an agus na gúnaí an. Tá imní ar faoi sláinte, tá COVID as bhain sin níos mó nar spáin rud a bidí ó le fada. Agus an rud eile na fintech, ní mór an scéal am a fintech ach tá mé heappa go bé Michael O'Connell a laura ar Bobbeg ná nach bhfuil si a gús a deirigid níos mú san áis. Agus chumisteach a siúpa an ráhfuil is 9 go dearnach a bhí an, chumisteach a siúpáin, bhí me gícla me chréid mo cháta, chréidhasa, brenna an fearóg agus begin ó gluach ar a Bainisteoir le fáil amach ceach í neibreach se an cáta. Agus mar is le WeChat ar fád tá si de gíce chola chót. Agus an rud eile a dút Rory, bhí se Rory agus is dóil Rory agus Declan ag an nám is dóil bhí si a caint bhí an slow yes nó an slow no. Sa tí go mórmór bín an fast yes an a cad a bh achúir mo fin yes. Díanta sa máil an yes, dían an slow no ar bhealach, mar alles meile tá an anna dhéine alles far agus alles mú atá an gcuile tá adrah a fású agus a leathnú agus a chothú agus Comhlachtaí a chopsticks. Man níl am sacr. Nú cá bibí nó hebí go dána ir. Come on. Is dóid tá just a breanúir ce tá rá an seo an córa agus is dóid tá chur Declan sos an sinne I díomh an tábhacht leis an diaspora agus is dóid sin rud atá straisiis an Údarás a gúnaí an tábhacht lena daoine atá th leir go féidir lobsan doras cuidiú thuirt go chéine tríd a heagrachtaí agus tríd néambasís ar fad go bhfuil deiseannaí an sin is dóid enaáil ar expats atá mohan sin a digan na daoine agus beidir go bhfuil ná an coppla doras a oscailt
As ghfuil de obair bailile dinta agus go dtigann tú céad go dtíreacha tá tú dhéanana le dhéanana sa marga. Agus freisin colm tá sé cainteoir seo faoi so just é dhéanana go geart tá bhí bhrú áma tá chuintí is faoi an taide bheith dinta agus beidir taide dhéanana ar an marga áitiúil ná cepa mar dhéann nuaíonn sin hain sin rud a daobh tábar dintaid bhil agus tú heappa bhfuil tasa gach duna bhfuil éidir agus nuair hain túach agus bolinn tú an dúirsa tríd bhfuil cáil éidir is ile an beagmuid cé go bhfuil tionchar mór againn ach go bhfuil daine ar an talla a bhfuil agus sin an táhacht lena efficí thar leir go fintar éidir go bhfuil na daine sin in sin an chuidú leis an taide agus i dtíobh sin. So tá ba cheappa go bhfuil formu se an éasca seo because tá an obair ar fáid dinta Aghaidh agus cean bhfuil go bhfuil róirí le heachtaráis in níos agus tuairtfaoin chuid eile gon seimineár. So gur míle maithagaí a fanal agus is rins an tólas agus an taithí iontach sin gur maithagaí. Gotíoch míle buchas lih go léir a hinnéad Siobhán Pól agus nóirín sin Harbh simú agus ní bhaine sin bhí sé Harbh practical freisin ó héh citíb na céimeanna gur féidir le grúpaí agsúla ghlacha. Just is toch a bhénig molla déantainna tuiste ar an session inneo actually breanú isteach ar an chat atá going mar tá pointí an watha agus an luch for agentic daine agsúla. Dúireach as rud ag bhfuil a hafa a freisin beidir hop sin a bheith breanú ar amachchan seo just tá gá pointe eile a bhí gente má tá comhlachtaí airnach ag seola duine amach le castal le daine agsúla in Sanáid. Is fiú na daine is fiú an duine chuí a cheola amach sé sin má is bhí castal le daine sinseach in Sanáid go méoch daine sinseach ón tíomh airnach i dul amach le castal daine Sanáid. Marach sin is doch an níimiid a léirú an ómós chuí ar an cruniú agus ar an duine a castal lob. Agus an sin an dara foiint mar bhí sinad rá an sin faoi cuasaí taide agus a lehéid caithfar bheith cuairm mat a duine gíochas taide bheith gente rób is minic a bhfuil an fun ar an duine atá fáil níocht an freigra atá an duine tá gíochas agsú leis. So mar hampla go bunas an pointinte bheith leis ná genda chu taide héin agus bí airach an fágailte fáil taide na ghfuil tú géirí go méid duine ag chunaí do chud smuointe héin agus ag seasa agus ag chuna ceisní teachras mar sin ní héhfuil tú gíochas as duine le cil árá a dhéana ar do chud teoiricí héin. So an taobh sinne just I suppose an session sin bhí sin Harbh amach tá muid Harbh buíoch tíomhar fad na cainteoir